se smjesti. Kokaina, kokaina, Flexos Peru, hola Costa Rica. Da čekam hvala na prijedlogu, čekati ne mogu. Ako mene lete svi, ajde barem i ti poleti. Ako si početnik, probaj da se snađeš. Moraš da se paziš, metka kad u nevolji se nađe. Sada laku noć. Ja sam novi vozač s malo radnog staža, široka mi kola, a uska garaža. Ja sam novi vozač s malo radnog staža, široka mi kola, a uska garaža. Šta će meni kola i kuća sa spratom, kad ja volim jednog sa debelim vratom, pa ga često molim dok radi masažu, uteraj mi uteraj kola u garažu. Iskaš li da se povozim v moj kola, jedno kreće i ubrašta me. Znaš li od koga iskam da te kača. Crna bembara se vozam kako Batman. Su policija rabota mepten. Nisam dedom naslovi, nosam pakeće. Zvoni koga sakaš, rabotam do 5-6. Brate, a šta je ono, te su ribe, gdje je, brate, žurka, gdje je ono o čemu smo pričali? Vanredne vesti. Beograd je u haosu. 3 maskirana muškarca ukrala su veliku svotu novca. Procene su različite, ali za sada se zna da su u pitanju milioni. Sve jedinice neka krenu na lice mesta. Ceo grad je na nogama. Pa vidi ovog crvendača, jebote. Alo bre, kombista, hoće da se makneš ili ja te mičem? Aki, pretiči ovaj krš, molim. Nemoj Dule, molim. A pretiči bre, ajde. A nemoj čovječe, izginut ćemo. Ja slobodno pretiči bre. A majke ti ga nabijem u pičku. Eno muri, je. Deta, da ti pitam nešto na tebi, a da se ne naljutiš ovako. Ajde. Jesi li ti oženjena? Sam mudata. Mudata si? Mudata. Da ti pitam, ovaj muž, kako živiš sa njega? Pijandura bre, pijandura. Šta? Sve pare popio. Dobar dan. Izlezi bre, izlezi. Dobar dan. Što imaš od zimska oprema? Od zimska keve. Kebe. Keve, pa bez keve ne idemo nigde, vidiš kako je ladno? Daj kebето vam. Daj kebето, daj. Dobar ден! Младши сержант Колев, пътна полиция. Документи за проверка. Но брака, всичко с документи е наред. Прибирай. На вас, господине, лек път и спазвайте ги тия знаци. Все пак за това са сложени, нали? Живи и здрави да сте, вие и цялото семейство, бизнеса ви да е успешен. Всеки вторник и четвъртък работим с колегата тук, от 8 до 5 сме тук. Запомнили сме ви номера, мисля, че няма да има... Оп. Ами, тук малко по-надолу, 2 км, Георгиев и Димитров, там са на пост.
те не са толкова готини, колкото нас. Внимавайте, ако има нещо, обадете се. Ами, господин, да си купите по-хубава кола, по-голяма, хеликоптер, самолет, живи и здрави да сте. Еми, сега друго... Ами, песен! Направо ги убивам! Ане, на обранка! Тръскам! Чашите високо горе да се чува! Дзън, дзън! Nemoj da me prašuvaš, kade mi se parite. Nema biznis, nema pari. Miriše, gazda za malu, za ocku, će ga slupa vama, sreća ga promaši v drvoto. Kada je BMW to? Pa, vo jezero gazda. I lovec sam i ribar sam, na zakona mama te basam.